Mai na Churchill Park mai Lautoka. Ni vo e 25 na miniti me 4 na kaloko. Ena yakavi ni siga Vakarauwai sara ga qo na Churchill Park. Iko na lai sara qito? Io, au na sara qito, sega tiko dua na kena sosomi tale ga ya Bosi, e. Na gole yani na. Na noda ya Bosi, na dua gone yaqona mai na Bosi. Kerea tiko coach mo lai sosomitaki ya Bosi. Oi. Io, au sa vakabauta koya, raica, au na rawa ni curu. Io. Na ka ga mo dau cakava, dau grind taka tale vakavinaka na noqu spike, but sa rui ka balavu. Me ka lailai. Oi, me musu. Me musu tale. Kevaka so na ivaele makawa ni si, io, ra tiko mai na koro e levu. Me qai mai. Raica qo, na size ni spike ni noqu boot vei kemuni na veiwekani, e dua tani dodonu na kena size. Kedrau kila na kena ka levu. Size vica? Vaqo sa rua. Mataiva. Sa vaka na jani mataiva. A vaka na mini mataiva qo. Ia, na namaki tiko yani, io, veisureti yani, gole yani. Ena kena itokoni na matatimi ni Drua kei na matatimi ni Crusaders. Au vakatomika tale tu mai turaga kei na marama, so na stats. Utu. Io. Ei, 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 ei. Qori na sore ni kakoula qori. Ouch. So na stats, qo me baleta na domestic violence. Right. Okay, e 6,768 na reported domestic violence cases. Na yabaki sa oti. E record-taki mai vei iratou na Fiji Women's Crisis Centre. Sa dua na wiliwili levu ya. Tamani. 6,768 na reported domestic violence cases. Right. Record-taki ena yabaki sa oti. Qo na data mai na Fiji Women's Crisis Centre. Ni wasewase vaqo vei 63 cases of rape. Wa! Ko na rape. 63 na kisi ni rape. Io. E 14 na attempted cases. Mani. E 214 na child rape cases. Right. Vata kei na 155 na child sexual abuse cases. Vata kei na 65 na sexual harassment. Right. Vata kei na 100 na child physical, verbal, emotional abuse cases. Mo drau kila tiko na turaga e rua. Io. Ke taubale tiko i gaunisala dua na gone yalewa rairai vinaka. Io. Mo kana ga yani vaqo vei koya, lewa. Io. Ura lewa, o au ga na gaunisala. Io. Oi, vaka mo veiwali tu ga, e? Me vaka mo veiwali yani vua. Io. Qai ca toka na itukutuku o cavuta mai, qai lai report-taki iko. Io. E dua sara ga na kisi ya. Sa dina. Io, mo karona sa tiko, keda na so na gauna da dau veiwali. Wele, ura levu, e. Io, na sega na io, vaka mo veiwali tu ga yani. Ke sega ni taleitaka o gone yalewa na itukutuku ya. Io. O iko rawa ni report-taki, rawa ni dua sara ga na kisi o iko. Dua mada na noqu taro vei kemudrau na turaga. Io. Na raica tiko na iwiliwili qori, na cava mada, na nomudrau vakasama, na cava e vuna e tosotaki tiko na iwiliwili ni rape se na veivakalolomataki ena noda vanua? Kila na so ni taro qori. Sa levu ga vei keda dua taka, sa levu ga na mata tiko na garogaro. Io, ko sara ga, sa cava, ouch. Ni taro, tovolea mo sa raica na dua na gone yalewa rairai vinaka, dua na gone yalewa lailai, ni taubale tu. Mo raici koya na mata loloma. Right. Qo sega. O keda tu na turaga, vakabibi tiko vei kemudrau na turaga rua. Sega. Levu na gunugunu yaqona sini. Levu na gunugunu yaqona sini. O raica na dua na gone yalewa sa lai lako sara vata e nomu vaka. E sega ni rawa vakadua ni o cakava. Sega, e tabu. Se mo vaqoroqoro e dua. Baleta raica qo. Io. O, e 35 na passport photo ni tinai Debora. E vei, e vei, e vei, e vei, e vei, viriviritaki ga mai vei keirau na noti.